Shout out han lagas nga ak nasakyan dida han una nga semana, nga bulik han im iroy it im kauuragon gulpi. Ha? Gulpi. Grabe, guys, it nga lagas. Pagsakay ko pala han iya motor, pagkuan ko pala, angkas ko pala it nga iya motor, diretso nagyakan, "Kamahamot-hamot, marasa gud, marasa ka gud." Tapos, han natikadugay na han biyahe, naghihinakan na hiya nga dako kuno, dako kuno it iya, it nga iya dara-dara, dako. Marasa kuno adi kay kuan kuno, sabawan, kay waray kuno niya asawa, ulitawo pa kuno hiya, kay naka-focus kuno hiya pamilya. Tapos nag-offer na hiya ha akon, ano man kuno, ididiretso ta kuno ikaw ngat ha Tingib. Madiretso kuno kita ngat ha Tingib, may ko kuno pabahay. Ya ak naman siya kan ak siring, mag-iinanok dida ha Tingib kay mapabasay ak mapalit ak hin tubong hin baktin, an ak siring. Ngan ak ikadto la ak didto hat kuan, hit may Libera ngan ak didto ak mahaw-as. Hasta nga linampas na kami day ha kuan, ha Petron. Linampas kami talaga Petron. Siniring ako ha iya nga dinim ngani ngan ak ako igkuan, igkadto ngan ak ha may Libera, ambot gud la ngan ak ha im. Tapos, nakadto na kami ha may kuan, Buskada. Maupay na la liniko hiya didto. Kay kun waray liko, binubuno ko hin tagiliran han ak ballpen. Ginkuha ko na han ak ballpen dida han ak bag. Binubuno ko hin tagiliran, tapos nalayog ako. Kalagas nim nang giniinurag ka pa. Lurong-lurong gat im ulo. Ini man, guys, ha, ayaw kita basta-basta pagsakay hin mga paragmotor. Dapat it aton sasakyan kilala ta. Ha, kilala naton. Kay pareho hadto ngani nga di ko kilala, guys. Grabe it nga dako na. Mga sobra 50 na it mga pangidaron. Ginuutgam pa udog. Baa. Kay maupay na la nga baga maupay an ak kamata, kay kun diri maupay an ak kamata, binubuno ko dayon iya tagiliran. Ayan, ay gad kamot pagsusugad ha, ay gud kun kamo, pagkakadto ko yana, yana tikang yana, makat ngani kabasay, may magdadara na ak hin pisaw nga daan ya takbag kay bangin ko may masakyan gihap nga alimutaw it ulo. Ata, bubun-on ko gud dayon. Maupay na la tak nasasakyan mga buotan ngan mga kilala ko, ginpipili ko talaga tak pag ginsasakyan, diri la ak nasakay yana bisan hin-o kay makuri na la tat masakyan, lurong-lurong. Waray na yana nga panahon. Sige. Sige guys, paki-share na la nak live para dumangat in ngat ha iya.